بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mga luksami, mga pagariami sa ingda Pilipinas, lalambu ang kaya ingda Ranao, palapali Amerikano, ipkurmat so maanaw salama kalilinta dagu kapipi aginawa. Panginintano si ko Allah subhanahu wa ta'ala pakimbagyan yan rakatano so nganin mapapadalmon maana sunso maana niyan kalilinta dagu kapipi aginawa. Na pakimbagyan rakatano wala sa giyang kaya dunia na ayamala na sa yaumul qiyamah. Balasan walda so langulangwan tumatandang sa matano sa pamamakinagan ko mga bangsa tano malagid so matatagun sa Pilipinas agu so siron matatagu ko pimbarangan mga country sang kai pirikirikaban dunia. Ayan ya bendingan tano imanto sangkai amapi kagagawi kapagpamadano umyugso Allah na giyang kanan kapsyon ami susurat tano ad-da'watu ilallah. Ginan din so al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar. Giyang kaya bendingan na mabelang so kiyaw sa mga ulama maulad so kiyaw sa mga ulama sa giyang kaya bendingan na da'watu ilallah. Na sabab ko kablang yan, nagusabab ko kaulad kaya usaya o mga ulama sa giyang kaya bendingan na ditano kapasad musay sa isa kauras, dua kauras, anta kapira kauras. Ayabad na pinggulaw latano na tumindu tano ron sa mga maudu, bagantano sa usayan, sang kaya makampata oras kapagpamagpadatano. So ay mga tagutawang kai bendingan tano imanto na paganayron na ta'rifud da'watu ilallah. Aya ikadua na ahamiyatud da'watu ilallahi wa fadliha. Aya ikatlo na hukmud da'watu ilallah. Maana so definition tagutaw di na tukawan o da'wa ilallah. Ikadua na so kaimportanti o da'wa ilallah naguso kalbihan niyan o di na mga kalbihan niyan. Aya ikatlo ang maganda noron sa usayan insyaallah na so kukuman o da'watu ilallah. Na giyang kaya da'wa. Giyang kaya kalima da'wa ko maanan yan sa luga na puluan so maanan yan sa luga. So kalima da'wa kumaanan yan sa lugar na puluan. Napadunang kay pangaluin tanong. Yang ko to at-talab, wan-nida, wal-hath, was-su'al. Pada sa mga maana o da'wa sa lugar na so kapanun, kapananalo, o di na kapanunugu, naguso kapamangani. Pada sa maana o da'wa. Puluan so maana niyan sa lugar, napadunang kaya piyang aluitano at-talab, kapanun, wan-nida, kapananalo, wal-hath, kapanunugu, was-su'al, agu ayamanan yan na kapamangni. So da'wa, na adna da'wa ilal khair, agu adna da'wa ilal syar. Ay manan yan na adna mga tao adin da'wa sa mapya, na agu admambu mga tao adin da'wa sa marata. Pagkasabot tayo ko katero wallahu subhanahu wa ta'ala ko kaya panutulan yan ko miyarat yaya apad ko mga pamilya o Fir'aun la'anatullahi alayh. Pero ang ko tamama miyarat yas iko panuduno Musa alayhi salam pad ko pamilya o Fir'aun la'anatullahi alayh. Natiyan na waya qawmi mali ad'ukum ilan najati wa tad'una ilan nar. Tad'unani liakfura billahi wa ushrika bi ma laysa li bihi ilm wa ana ad'ukum ila al-azizil ghaffar. Hey pagtawak na tigin manai. Inwa kwa ipatulwa kan rakano so kapakas lang sa maliwanag.
na aya iptalon niyo rakan na so apoy si iko naraka. Petawag na ko ni watigyan sa kaong kirakan ko Allah, naguptawag na ko niyo sa kisakot unakan ko Allah ko nganin ada akataw ikurun. Da akataw yakan natigang ko to mama. Wa ana ad'ukum ilal azizil ghaffar. Asakan na iptawagan rakan so Allah mabagar amanapi. Pada penakatero Allah subhanahu wa ta'ala natiyana ulaika yad'una ila an-nar wallahu yad'u ila al-jannati wal maghfirati bi'izni. Siran man atig wallah na iptawagiran so apoy kunaraka na so Allah na iptawagin so surga agus surila sabab si iko idin yan. Ginan sabab makatuturo so da'wa sa adin da'wa sa marata adna din da'wa sa mapian nagu adna din da'wa sa marata. Ginan mababaloy maanan yan sa luga. Sa kamaw tumambuas sumanan yan sa istila si eko kaya tipa sa laon o mga ulama na puluan mambuso maanan yan sa istilah na padunang kaaya pangaluin tano kaya pamanay ron ng mga ulama sa istilah. So mga ulama na tira na ayamaan na o da'watu ilallah na ginan din sa mismo agama wallah. Ginan din sa mismo agama wallah subhanahu wa ta'ala. Mana ginan din sa Islam. Dinullah alladhi ba'atha bihi al-anbiya'i jami'a. Ginan din so agama wallah subhanahu wa ta'ala aso inisuguyan ko mga nabi niyan sa kasama-samayran. Ginan ipteron ayamanan yan na da'wa sa istilah. So kanggal baka sa kapakaburan tao Islam nagusuki pupanampay nun. Hathun nasi alal khairi wal huda. Isugu ko ayamanan yan na mga tao sumapi nagusuturuan naguso kasugiran sa mapya naguso kasapariran sa marata liyafuzu bisaadatil ajili wal ajil kaaniran amin dato manong sukatagumpia sa giyang kaya dunya nagu ayamanan yan na sukatagumpia sa alungan akiyama. Alhathu ala fi'lil khair wajtinabu syar. Yang kutwa isugu sukang gelbekas iko mapya nagu penanggilaan so mga rarata wal amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar isugu so okay tamapya nagu isapar so mga rarata nagu so kababaya si iko mga pipiya agelbak ang balasan Allah o wat tanfir 'anil radila nagugiyang ko to katawarang aginawa si iko mga kalalalungan mga kadustaan wattiba'ul haq naguso kaunutis iko benar wa nabdhul batil naguso kibagakan si iko mga batil mga ribat. Opa maka timbulatan o sumaanan yan sa istilah si iko kiyap manay ron o mga una mga ulama na tiran man na iya nasrul Islam wa tablighuhu linnasi an ilmin wa basiratin wafqa turuqil masyru'ah. Aya ko naman na o da'wa sa istilah. Naskanian so kapupakalaulada si iko Islam. Kapupakaburan tawa si iko Islam naguso kipupenampay nun si iko mga tao. Pananagumbalen sa ilmu nagumarayaga karina nagumaka aayon ko mga okita isusugu. Ittibaan lihudan Nabi sallallahu alaihi wasallam paratiyaya o di na unutunot ko turuan o Nabi sallallahu alaihi wasallam wa butiga amardatillahi azza wa jal wa thawabihi nagu araparap ko kasuso ato Allah subhanahu wa ta'ala nagu simalaw ko bala so Allah subhanahu wa ta'ala. Ginan mababaloy maana o da'wa si ko istilah o mga ulama. Korean yan na nandudan tanong ang kaya andini ba mga kaimportante o da'wa naguso kapakalalabi o da'wa. Giyang kaya da'wa ilallah
na pades iko miyang makalala ipakaranis iko Allahu subhanahu wa ta'ala. Ini sugu iyan matatagus iko Quran. Kasabot si iko kitabiyan. Maana mamimingas o kinisugun Allah subhanahu wa ta'ala si iko da'wa. Kami semua matatagus sa Quran. Nagu mismo amiyatur Nabi sallallahu alaihi wasallam. Paganay importante ang kaya da'wa naguso kapakalalbinian na so da'wa ilallah na kaparay ni wala inindait yan sa ginawa niyan. Kaparaya wala inindait yan sa ginawa niyan. Fahuwa alladhi yad'u ibadahu ila ta'atihi wa taqwah allati hiya tariqul jannah. Sa kanya na Allah subhanahu wa ta'ala na mismo initawag yan sa iko mga orip niyan so kaparatiyayaon naguso kekalakanon. Sabab ko kaparatiya si iko Allah aguso kekalakan si iku Allah subhanahu wa ta'ala na sa kanyan din sulalan si iku surga. Wa yanhahum an ma'asiyatihi wa mukhalifatu amrihi allati hiya tariqun nari wal adab. Nagu inisaparian ko mga orip niyan. So kap ma'asiyati ko Allah nagu suka supaka ko suguan wallah. So kap ma'asiyati ko Allah nagu suka supaka si ko suguan Allah subhanahu wa ta'ala nas kanyan din sulalan si ko apoy ko naraka nagus kanyan din sulalan si ko kasiksaan. Pagkasabot niya wakataro Allah subhanahu wa ta'ala at yan man iya wallahu yad'u ila daris salam wa yahdi man yasha'u ila siratim mustaqim. Pagkasabot sa giyang kaya ayatu Allah subhanahu wa ta'ala natiyan so Allah na iptawagyan so surga ingada kalilintad. Wallahu yad'u so Allah na iptawagyan so surga ingada kalilintad. Wa yahdi man yasha'u ila siratim mustaqim. Nagu pengguna na uniyan turo niyan so tao kabayayan si ko okit makauuntol. Yuto'y sabab, mga luksami, mga pagaryami, siyugu wallahu subhanahu wa ta'ala so mga sugu iyan. Wa anzalal kutub allati fiha al-awamiri sarihah bitawhidihi wa taqwahu wa ta'atihi. Nagu inituro niyan sa mga kitab yan. Kapapadalaman sa mga suguan na mga rarayag. Nagu mapapadala mo ng koto at tawhid kapakaisay sa asiku Allah subhanahu wa ta'ala. Nagu mapapadala mo ng koto at suguan sa kikalakan ko Allah naguso kapangunutanon. So Allah subhanahu wa ta'ala na inaduniyan sa mga dalil wal barahin naguso mga karina apad si iko mga makhlukat pad si iko mga inadnu Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ayatihi agupad si ko mga tanda wallahu subhanahu wa ta'ala ala annahu rabb al-khaliq al-mudabbir al-mutasarrif fi hadha al-kawn. Ama katutur ini o di na dalil nagukarina sa mataanas kanyan so kadnan arabbul alamin amyang adan apaar nagud ing gira-gira sa giyang kaaya dunia. Wal ilahul haqq nagu makatuturo dalil karena sa mata-mataanas kanyan so Tuhan benar. So lang-langwan adi pangin Tuhan asalako si kwalla na palapalid ribat. Na ayabu benar at Tuhan na so Allah subhanahu wa ta'ala. As kanyan kaya patutan ko di ikang gira-giraya ko kalang-langwan o piklas si ano ibada na parabunan si iku Allah subhanahu wa ta'ala ada mapatot si iku sa lakawron. Giyanan ipaganay importante nagu kapakalalbi o da'wa ilallah. Ikadwa maurip no Allah subhanahu wa ta'ala andini ba importante ang kaya da'wa nagupad sa kapakalalbi niyan natiyan man na iya anna da'wata ilallahi wazifatul anbiya'i wal mursalin alladhi hum khiyarul khalqi wa ashraful ibad. Giyang kaya da'wa. So da'wa to ilallah. Na sa kanyan igilbuk o mga nabi.
So da'watu ilallah nas kanyan naggelba ko mga sugu Allah subhanahu wa ta'ala. Asiran so mga pipili ko mga kaadnu Allah nagusiran i mga pupuri ipangkatan ko mga oripnu Allah subhanahu wa ta'ala. Ayaki gelbak si iku da'wa nasiran so mga tao amya pili Allah mga pipiyas iku oripnu Allah mga alakiran ipangkatan asiran so mga nabi agusiran sa mga rasul na ayakigelbak sa giyang kaiyad da'watu ilallah. Fa inna Allah ta'ala astafa min ibadihi khiyaruhum liyukallifahum bid-da'wat ilayhi subhanahu wa tablighu dinahu kama qala azza wa jal wa laqad arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Agimata na so Allah subhanahu wa ta'ala na tinindusyan puun ko mga oripnian sa mga pipiyakiran. Aya sabab akya tindusa wala ko mga oripnian kaya tindusan yanon si iko mga pipiyakiran na kagiya itaklifyan kiran so kindawaan ko Allah subhanahu wa ta'ala na gusto ki pupanampayan ko agama wallahu subhanahu wa ta'ala. Kasabute sa nga kakatero Allah tiyena walaqad arsalna walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budullaha wajtanibut taghut. Hayamanan yan na sabsab na ratig wala asiyugu nami so uman ipagtaw sa sugu. Apupakalang kapniran ipupunuloniran aswasuatan yusu Allah simbaan yusu Allah wajtanibut tagut nagu pakawatan ini so tagut. Wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Pada penakatiru Allah subhanahu wa ta'ala natiyan mana iya da asiyugu ami komyaun anak asugu enunta na inilaha mamiron atig wallah amata anaya ada atuhan abnar arumarrak natig wallah na simba ako niyo. Ayamanan yan na madakal sumang ayat amaka tuturo dalil sa matamat-an asuddawa na galbak o mga nabi wallahu subhanahu wa ta'ala gusto mga rasulu allahu subhanahu wa ta'ala na taman sa miya sampurna si ko nabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam as kanyan aymanan yan na muri-puri asugu muri-puri anabi adid na kuripan asugu na aymanan yan na as kanyan naggelbuk yan panang kaiyad da'wa ilallah. Tunay Peter wallah at tigin manaya ya ayuhan nabi inna arsalnaka syahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah biiznihi wa sirajan munira. Padkup kasabut sa giyang kaya katiru wallah subhanahu wa ta'ala. Hay Nabi, ginanso Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna arsalnaka syahidan wa mubashiran wa nadhira. Mata-mataan as kami atig wallah na sigu amis ka asaksi. Nagumata-mataanas kami na sigo mis ka apupanutul sa mga pipiya. Nagumata-mataanas kami na sigo mis ka atigwa Allah apupamakay ktiyar. Wada'iyan ilallahi biiznihi wa sirajan munira. Nagu ipupanulunian so kaparatiyaya. Kaunuti ko Allah subhanahu wa ta'ala sabab ko idinian nagu palitan na masindaw. Emanan yan na makatuturuanan makanggugunan awanan sa mata-mataan na so da'watu ilallah na galaba ko mga ambiya na gusto mga sugu wallahu subhanahu wa ta'ala. Na ay pa kaysa baad na makalawan sa kapya agalabak akalawan na niyan so galaba ko mga ambiya alaihimussalam ay simbag na daap pakalawan sa kapya agalabak ko galaba ko mga nabi sabab sa siran dun sa mga tao pinili wallahu subhanahu wa ta'ala na ay inibigay kiran wallahu subhanahu wa ta'ala galabak nagiyang kaaya da'watu ilallah giyaya ipitamanan amya kapiapi agalabak si ko kibabatok ko dunia. Ikatlo mga orip ng Allah
Kaimportanti o dakwah naguso kalabihan niyan na biyelo yung Allah subhanahu wa ta'ala so dakwah. Biyelo yung Allah subhanahu wa ta'ala so dakwah ki pupunampay nun, ki pupunulun ko agama o Allah subhanahu wa ta'ala as kanyan imiya kapia-pia ko mga katero. Ahsanul aqwal wa ashrafuha ad-da'watu ilayhi subhanahu. Ayamiya kapia-pia si ikulang ulangwan o mga katero. Nagumalakiran ikipantag, malakiran ni arga, mala ipahala akatero na so da'watu ilallah. So kipupunampain ko kala o Allah subhanahu wa ta'ala. So kipupunampain sa andaman ay ikapakaburanta o agama o Allah subhanahu wa ta'ala. Naginan ipitamanan amapya katero sa giyang kaya dunia. Waman ahsanu qawlan mimman da'a ilallah wa amila saliha wa qala innani minal muslimin. Kasabot sa giyang katero Allah subhanahu wa ta'ala. Waman ahsanu qawlan mimman da'a ilallah wa amila saliha wa qala innani minal muslimin. Baadun makalawan, baadun makalabi amapya. Ikatero ko ay mananian na tao ipupunulon niyan, ipupunanawagian so Allah subhanahu wa ta'ala. Istifham, baadun amakalawan sa kapi katero. Ko tao adi niyan di ipanulon, di niyan di ipananawag so kaparati aya ko Allah subhanahu wa ta'ala. Minggalbaks kaniyan sa galbak amapya. Nagupitero yan na mataanasakan na pada ko mimbabayurantang pada ko mga Muslim. Baadun amakalawan san emananin na kapi akatero. Aya pitero yakini Abdurrahman As-Sa'di. Sagiyang kaya katero wallahu subhanahu wa ta'ala natigyan na hadal istifham bima'na nafyul mutakarrir. Ay maanan yan na ginanatigyan apakay sa sagiyang kanan akatero wallahu subhanahu wa ta'ala na nafyanan miya pamakakuan na miya ki autentikan de apakalawanun. La ahada ahsana qawlan ay kalaman wa tariqatan wa halatan mimman da'a ila Allah bita'limil jahilin wa wa'dil ghafilin. Ay manan nina dadnatigyan na sa katawbu, dadnatigyan na isabu amakalawan sa kapi katero, kapi ukit, kapi betad si iko tao ay pupunulunian. So kaparati si iko Allah subhanahu wa ta'ala gulalan sa kapumangdawas iko da mga malangyan. Naguso di kapang tumais iko kikalilipat. Naguso ay mananin na miya manalikod. Nagugiyang ko to akap kembunga alalag amarinaw si iko miya nga riribat. Sa kisugong kiran sa kasimbairan ko Allah subhanahu wa ta'ala bi jami'i anwa'iha ko kalangulangwan o mga klase niyan. Kalangulangwan o klase o simba ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ay man yan na ayad na mitero na siyak ini Abdurrahman As-Sa'di tafsir yan. At tingin la ahada ahsana qawlan ay kalaman wa tariqatan wa halatan mimman da'a ila Allah bita'limil jahilin wa wa'dil ghafilin. At tingin sa katawbu amakalawan sa kapi katiro, kapi ay ukit, kapi ay betad. Sa iko tao ay ipupunulunian so kaparati ay si iko Allah subhanahu wa ta'ala. Managyan ko ta kipsu niyan ko mapia. Naguso kipsepar niyan si iko marata. Kapupemang tumais iko kikalilipat naguso miya manalikod. Nagukap kembung arinaw mapia alalag si iko mga tao miya ngariribat. Sa kisuk unakiran sa kang gelbukairan kasimbairan ko Allah subhanahu wa ta'ala ko kalangulangwan o mga klasyo simba. Kita pelakaniran sa giyang koto kapan ako to naguso ka kaungkiras iku Allahu subhanahu wa ta'ala. Sababsan na ikapat ka-importante ang kaya daawa nagukalbihan niyan napad sa ka-importante ang kaya daawa gukalbihan ang kaya daawa na anna min asbabi tafdili hadhihi al-umma ala ghayriha bayna sairil umam. Ay manani na mata-mata na tinapad sa mga sabab. Akya pakalbiya sa giyang kaya umma.
giyang kaya ummatu Nabi sallallahu alaihi wasallam san ko salakaurun o kadandan o pagtaw am nga una. Nagusokya pedi akiran Allah subhanahu wa ta'ala na sabab sa giyang kai ayamanan yan na kipsugun kumapya ayamanan yan na so kipsu parang si kumarata. Gi ayamanan yan na kaya pa gi sabab pada mga sabab kaya pa kalabir katano wallahu subhanahu wa ta'ala ummatu Nabi sallallahu alaihi wasallam sabab ko kipsugun kumapya naguso ayamanan yan na kipsu parang si kumarata. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Yay dalil. Sa sakatano so pagtaw piya ka umbaw wallah, piya ka labi wallahu subhanahu wa ta'ala siko lang-langwan umipos tano kay posan tano pagtaw aya sabab na pada mga sabab akya pa kalabir katan wallahu subhanahu wa ta'ala siko kadandan o mga pagtaw nga unang tano na sabab ko kasugu sa mapya nagu sabab ko kasapar sa ikumarata simbuang siran si iko mga tao ipsuguiran sa mapya ipsuguiran sa okit amapya nagu ipsapariran sa marata apaparati aniran so Allahu subhanahu wa ta'ala. So Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu na ayakabasan nin sa giyang kaayakatiru wallah subhanahu wa ta'ala managing kutatigtan wa inidaliltan wa kuntum khaira ummah ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Na ayakatiru sa Umar na tigyan na man fa'ala fi'lahum kana mithlahum. Ayamanan yan na sadin sa tao ang galabakan yan so galabakiran na sabnar apadakiran. Mana sadin sa tao as sumugu sa mapya na sumapar si ikumarata na padsi ko mga tao khaira umma. Ayamanan yan na man amara bil ma'rufi wa naha 'anil munkari wa amana billah. Sad na tigo Umar sa tao as sumugu sa mapya. Isugo yan so kita mapya. Na isa pa riyan so mga rarata. Paratian yan so Allahu subhanahu wa ta'ala matimbalo ng kaayat talo ka klase talo ang mga sifat na mata-mata na sa kanina tig Umar na min ahli hadhil ummatil khairah. Ay mananin na pagsagiyang kaaya umma Peter wallahu subhanahu wa ta'ala pirmiro si ko ay mananin na salakaw na umma. Ay mananin na mantikro na kapakaya so di sugu sa mapya di separ sa marata na kapakaya di maped sagiyang kaaya khaira umma. Sabab sa aya syarat aya banay naging ko tataw sugu sa mapya separ sa marat apaparat yan su Allah subhanahu wa ta'ala na makasusulad sa kaniyan sagiyang kaaya ay manan yan na katiru wallahu subhanahu wa ta'ala. Lagid mamuta kaya tiro ano ay manan yan na siya kinya Shaykh Abdul Rahman As-Saadi ayat tiga na sabab akya pakalbi wallah sagiyang kaaya umma na padatiyan ang mga sabab sa kinibid ang kirano Allah naguso kaya pakaumbawa kirano Allah subhanahu wa ta'ala na miyakang gulalan ko kasugu sa mapya kasapar sa marata nagiyatiyan imini lebi ang kaya umas iko sa lakaron apagtaw na padanan sa amin pupunalamatan sa iko Allah subhanahu wa ta'ala sabab sa petenu sa giyang kaya ummatu Nabi sallallahu alaihi wasallam apeliwan niran sa mga tao ipsuiran sa okita mapianaw ipsapariran sa marata mga tao ay manan yan napaparati aniran sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikalima kaimportante yang kaya da'wa nagu sukalabyan yan na sukang gilbag sa da'wa na istimraru thawab wal ajr ay manan yan na tatapad ng utuap kakwa ang kabalas kaisabu mangguna na uwa manusia isabu mangguna na uwa manusia si iko ay mananian na suguan Allah subhanahu wa ta'ala na patimbangan ng kutwa galbakyan ang mapiyan ay pambagir ka mambu. May pasimbayang ka ang kutadip simbayang asir kami ni sabab nagyang kutwa balas na patimbangan ay pambagir ka mambu Allah subhanahu wa ta'ala. Ay mananian na di maka tatalantak ang kutwa balas ap kakwang ka sabab sa giyang kuto amyang guna na uwa sa kataw a manusia
sakay kaya sa bapanon sa kaya pakasimbayang yan, sakay kaya sa bapanon sa sotig tano kaya pakapagiste kamanin simbayang sa barajuma sa masjid, mayada sa giyang koto ay mananin na mga galbaka di mga pipiya, lagi do mga kandermat o di nagyang koto pimberang ang mga galbaka mga rarata kapaginom na sabab sa sakay siya bapanon Allah subhanahu wa ta'ala nagyang koto kaya pakambalingan yan. Kaya pakapanananguran yan si iku Allah subhanahu wa ta'ala na kanabang kapkilpati subkakwan yan abalas o gaid na petimbang no to ay pambagir ka mambuo Allah subhanahu wa ta'ala. Anak katirusan o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tigyan man da'a ila huda kana lahu min ajri mithlu ujuri man tabi'ahu la yanqusu dhalika min ujurihim syai'a. Sa tao makang guna na sa turuan na ay manan yan nagyang koto pagkaparulis ka niya sa balas at lagi kakwa balas ang koto tao ay manan yan na mirati yun sa did na kilbet yan sa ang koto ay manan yan na kakwa balas o tao amiyang guna na amin ni sabapon did na kilbet yan amay takabusaging uta balas kakwa o tao amiyang guna na o amin ni sabap saging koto ay manan yan na ini tao ay manin na da'i. Emanan na malap ko mga balas istimrar thawabi wal ajr. Sabab san mga oripon Allah subhanahu wa ta'ala na lagi ubamiya ka tas ang kaiya tunay ni ba bendingan tano na nandudan tan mang kaiya kokoman o da'wa ila Allah. Ay sabab akya kapayagatan sa giyang kaiya kokoman o da'wa ila Allah na isa ni ay mananinap kebarangan nun satig so mga duat laboron sa kanan ay ngeten sa Pilipinas iko pimbarang-barangan ang mga ay mananin ang mga darpatanusan ka isaw na adin di ay mananin na mambasisa ang kaya kasugu sa mapia ka sa parsamarata ka ay mananin na adna penggiraw kena o balangon ataw na kepatutan sa giyang kaya kasugu sa mapia na kasapar sa marata. So emanan yan na mga ulama daad na mga ulama mitindig sa giyang koto akna o balangon na tao na kepatutan ko da'wa ila Allah. Padun siya kini anday ni ba Abu Bakar al-Jazairi apad siya ini tafsirin sa giyang koto ayatu Allah subhanahu wa ta'ala giyang koto kuntum waltakum minkum ummatu yad'una ila al-khair. Na ini tafsirin sa giyang koto waltakum minkum ummah nagina natigyan na makatuturanan sa littabaid. Si Imam Busyak ini ay manan yan na Allahumma salli wa sallam. Si Imam Busyak ini Sheikh Uthaymin natigyan aging kanan ayatu Allah subhanahu wa ta'ala aging uta waltakum minkum ummah na ay manan yan na ihtimal atigyan adi makapmana sa littabaid. O di tigyan na ihtimal ayad niya ni maana na bayanul jins. Maana bayanul jins ang kota minkum saging kota ayat wallahu subhanahu wa ta'ala. So ad na mga ulama Peter Iran asukasugu sa mapia kasapar sa marata na fard kifaya. Fard kifaya. Ay mananin ay butiran kigal ba ko kasugu sa mapia na gusto kasapar sa marata na subu sa mga ulama. Kapagayap mo tiyang tanong sa mga kitab manunumpang saging kay da'watu ilallah ka miya kadakdakal puluan sa mga kitab ay manan yan na manunumpang saging kay da'wa mga mustaqil mga kitab ay abu pimbasisaw naging kay da'wa ilallah na kapagayap pumatya tanoron padunang kaya kitab kwan bitun sa fiqhud da'wa ilallahi wal amru bil ma'ruf wan nahi anil munkar arakiyakin ni Abu Faisal al-Badrani na kailay tanoso ay manan yan na kaya tipasalan yan mo sa isaging kaya kokoman o da'wa ilallah. Anong pa na imanan yan na kitab da'wa al-islahiyya ini suratiyak ini Sheikh Salih Fauzan. Naguan pa na kitab amya kapiyak butian ang utak kitab yak ini Abdul Karim Zaidan ang usulud da'wa na inusay ni numambu ang kutwa kokoman ang kaya da'wa. Makasabab san na sa Peter yakin ni Abu Faisal al-Badrani tiginapad sa mga kukuman o da'wa kasugo sa mapia kasapar sa marata na tigina inkarul munkari bil qalbi wajibun daiman
Ay mana niya na giyang ko to kaung kirang ka. Kasangka ang kaung kirang ka si iko marata ang gulalan si iko puso ka na wajib na tatapad na wajibanan. Dad na banan ikida wa huwa fardun ain, wa huwa fardu ain. Sa kanina tinay ako kumanin na fardu ain. Ay mana niya na so kasugu sa mapia kasapar sa marata ang gulalan si iko puso at iya Abu Faisal al-Badrani si iko kitab yan na fiqhu da'wa ila Allah wal amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar natigyan ay mana na wajib daiman dadda banin ikida wajib daiman wa huwa fardu ain ayat tigin ako kumanian na fard ain so ay mana niya na kaung kira kumarata ang gulalan si iko puso. Pada pitero natigyan na al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar min hayth al-umum wajibun wa min hayth al-afrad faqad yakun wajiban aw mustahabban wa qad yakunu makruhan aw ghairu dhalik. Ay mana ni natigyan na so kasugu sa mapia naguso ka sa par sa marata. Si ko ay mana ni na kalalangkap yan na wajib. Okay, dasi ko ay mana ni na pitenggisan mana ay atigyan na nakapakay kasalakap kabaloy wajib, kasalakap kabaloy mustahab, so kasugu sa mapia kasapar sa marata, kapakay panap kabaloy haram, di kapakay so kasugu sa mapia, kasapar sa marata, lagu kapakay pan ayam baloy ako kumanin, ng balis kanyan na makro, amay kasi ko ay mananin na afrad, si ko ay mananin na pitenggisaan, kanaba si ko kababaloy umum. Amay kaya mananin na sumaslaha na mas mangungumbaw mangungumbaw san ko mafsada kabinasaan na yamanan yan na wajib so kasugu sa mapya kasapar sa marata si ko pitenggisaan amay man ka tigiyang ka aya mangungumbaw na sumafsada san ko maslaha kabinasaan kabadn o ayamanan ay sugu ka sumapya isapar ka sumarata askabu na ayamanan yan na kapakay ay mbalo ito ako kuman na haram raka ubang nga sugun sumapia, ubang nga saparan sumarata, sabab sa kabinas ang kasagyang uta, panggulaulaan ka. Nakapakay aribi yung tanubo ang kanan na piterutan wa kitab. Sipman siya kini Abdul Karim Zaidan, na ayad na pitero iyan na tigin na so da'wa ila Allah na wajibad na natiyen si iko langulangwan o mga Muslim. Wajib atiyen si iko langulangwan o mga Muslim. Ano man bu ayat sa Suratul Taubah, yang kota katero Allah subhanahu wa ta'ala tigina wal mu'minuna wal mu'minatu ba'duhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar ila akhir al-aya. Ay manina wadih marayagan kana nakatero Allah wal mu'minuna wal mu'minat. Ay manina sumyarat yaya ang mga mama agu sumyarat ang mga babay. Na susabad kira na panarigan sabad ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar ipsuwiran su kita mapen agu ipsu pareran sumarata. Asya kini ay manan yan na Abdul Karim Zaidan na tigyan na aya wajib o kasugu sa mapia naguso aya kokoman o kasugu sa mapia naguso kasapar sa marata na wajib ala kulli Muslim. Siko lang natigin o mga Muslim na wajib kiran so ayam anan yan nakasugu sa mapia kasapar sa marata. Ayam anan yan na fa inna hadal wajib yatahaddad biqadari halid da'i wa qudratihi. Ugid na inosen yan buat tigin nagyan kana nakababali ni na wajib na ad buat tahdidian diyang kaiyan ko betado da'i naguso gaganian. Gaganin na tigin. Sopma so di pakagaga sumugu sa mapia, di pakagaga sumu sama par sa marata, la yajib alaihi. Kanabon wajib so kasugu sa mapia kasaparian sa marata. Nagusap man natin sa kagaganian so kasugu sa mapia kasapar sa marata na wajib rakanian akasugu yan sa mapia kasaparian sa marata di kadari kudrati ko diyang ka kagaganian. At tigay ni Abdul Karim Zaidan. Ayaman na natigin naging ka na kudra, giyang kaya pagalin si akudra gaga na makasusulsan so ilmu aguso gees kadato kapaar. Ayaman na niyan na sadun sa mapapadalam maraka ilmu nag-YouTube ikagagang ka ipanampayin ka di nga sobraan. So ayaman na niyan na dato na adda kaparian ko kasugu sa mapia kasapar sa marata. Ay so tigyan so miya wajib. So tigyan so kawawajib o kasugu sa mapia kasapar sa marata
ko adna ilmu iyan, na kana ba may wajib si ko da ilmu iyan? Nagusuad na kada to iyan, na sumawawajibun, so kasugo sa mapya, kasapar sa marata, ko adna mga kada to iyan, na kana ba may wajib si ko, sa lakawron, ada ba niyan kada to si ko mga imanan ni na mga Muslim? Ginani sabab, ay imanan ni na pitero iyan, so ilmu at tigin na kanabay ni sasatiman. Kanabay tigin sasatiman so ilmu adi mapembagi-bagi. Kaya tigin a pure, aya benar, aya mat ang benar na so ilmu at tigin na di terimas kanian sa kam bagi-bagi na terimas kanian sa aya mananian na kam baad. Wa kullu muslim ya'lamu annahu la ilaha illallah. So lang-ulang tigin na mga Muslim na katawan yan. Adna ilmu iran sa mataan ada Tuhan arwar ku Allah subhanahu wa ta'ala. Adna ilmu iran sa mataan na sa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sugu Allah. Nagwad na katawiran si ko kasimbayang kapamuasa, kapnay haji, nagusukan zakat. Apad si ko mga faraid. Pad si ko ay mananin na inisugu ay mananin na agamatan wa agama Islam. Fa'alayhi an yuballiga ma alimahu na eti na patot si ikotaw na ipanampay niyan sunganin akatawan niyan. Diyang kaakatawan niyan. So panatigyan so taw adin niyan katawan. Da akatawan niyan si Islam. Na yaman na niyan na kanabas kaniyan katataklifi. Sa kipupanampay niyan. Nagukipamang doon niyan. Sa giyang kota asay adin niyan katawan. Kagis kaniyan na din niyan katawan. Wafakidu siya ila yu'atih. Yung tataw ada arken sa yung tasay na niya may pumamagay. So yaman na niyan na ayakatitimbalaya na so manusia, umani isar katano na katawan yan sa mapapadala mo na ilmu. Kaya katawin ka sa ginawang ka, na adna katawin ka si iko ay manan yan na la ilaha illallah, nagyutubo imiya patutara ka isugo ka. Ay manan yan na mihiling ka ang kota marata, na sapar na ka sumarata. Mihiling ka sumapya, na sugo na ka sumapya. Si iko diyang ka kagagang kaon. Nanunumpanganan si kukatiro Nabi sallallahu alaihi wasallam at yan aman ra'a minkum munkara falyughayyir biyadih fa illam yastati' fabilisanihi fa illam yastati' fabiqalbihi wa dhalika ad'aful iman. Ay manan yan na sadna tigu Nabi sallallahu alaihi wasallam sa makailir kanu sa dinggilbak sa mapinar sa parin yan ang gulalan si ko ay manan yan na barukan yan ranan yan o din yan kagaga napakanggulalan niyan si kukatiro yan. O din yan man kagaga napakanggulalan na niyan si eko puso yan. Kagiyuto ipitamanan amalubay aparatyaya. Balasan tanu wala sa ada pitamanan niyan. Madakalamapiya. Nagubalasan kanu wala sa kaya senggenyo sa oras. Pakandud ng arkanubuso. Salam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.